O senen sin a bhain ce san sa leat fear a léan á mé agus senen sin a dúcha mé fancy goit I dosach an rán tail mar gur héal me gur tó a báil nó ban bích sa sil as smid cantse nach rá ag gan an sé nach an multhar leat sa mé. Agus má hen tú chuig gáin nach beag de chuir agat is an tún agus má hen tú genú tíhais beag de bhína agat dús or a bíú sí muir gam gám tá sí multa sa cliú Henní baden fuine hir a san tíhasú snach maltar leis riilthú. Is hack na noleg nach holcom a bara siar chor in son gré mar a bhew seach ar a war sceacho nó bar glas na so chréomh ach má wallocht go jo an a se ver an se Rénar beos sa sela hoi cochar am a bheithe cogurné le stórin geal moch leomh. Sa mé ó híls agus taps in a bhróga agam agus córa a bheith ina muí nóach an chuile gónach ag an nónte míon san sprí. Man I hóig go chun tééis ágar am gá chor ga gaiis an díon sa mé ó stóir a cheanna stóil sníar a bhada leommáíoch Is a hégur inni féidir goit gan duine cin teáile ní fódácha dédí goit nó anneacha dácha deráin ach a féle tá jazz léal gáí go cais go láimh sé mo léan gan mé foioi léh te leat sca déad go fear a fáil.